Anto e kos ei, pa bo krea e ownership ei bo tin ku hasi den kuadro di statüt. Nos tin artíkulo 37, artíkulo 38 statüt ku ta bisa ku ta huntu nos tin ku hasi kos. E momento ku Hulanda huntu ku e islanan bes sinta na me i tambe Kòrsou, Aruba ku Sint Maarten sinta na mesa huntu a base di artíkulo 37, 38 i otro artíkulonan di statüt, bo ta sinti ku nan a enbolbí bo. Anto bo ta bira parti, bo ta komprondé. Dus mi ta kere dor di falta di e sintimentu ei, ownership, bo ta mira ku hopi kos no ta kana manera esnan di e islanan mas chikitu, di Kòrsou, di Aruba, di Sint Maarten, di bes e islanan bes, nan no ta sinti nan kómodo pasobra no tin ownership di proseso. Ke men dia nan komprendé, dia tur hende komprendé, ya mi no mustra dede riba niun, dia tur hende komprendé den Reino ku ta masha importante pa bo atendé ku kada entidat, ku bon. Si bo kue vooral Kòrsou, Sint Maarten ku Aruba ta pais nos ta. Ken bo tin ku trata nos manera pais, ku rèspèt ei. Anto esei, anto e islanan bes meskos, si bo ke kambia di gemeente, bijzondere gemeente, bai otro kos, bo mester sa, hendenan mester bisa bo si akòrd mi ta bai. Anto komo ta logra esei? Dor di sinta na mesa a base di e e artíkulo den statuto pa e kos haña balor. Bo por bisa tende mi ta bai un Koninkrijksconferentie, pero esei ta un otro kos for di sinta na mesa den kuadro di e statuto, anto regla e kosnan aki ku ta masha gevoelig, pasobra nos tur ta den Reino, pero nos kada unu, kada pais tin su mes entidat, su mes kosnan, su mes pueblo ku ta pensa distinto for di esun otro.